Ushobora kuba ufise n'umugabo w'ikigaba, ushobora kubona ufise n'umugabo umenga arasuzuguritse, ushobora kuba unamurusha uburyo, ufuhe ngo umushahara munini gusumba we, ushobora. Ariko ndagira ndakubwire ngo ikintu umugabo akunda, ikintu umugabo uwo ari we wese uko angana kose akunda, kandi yaremanywe. Bakunzi ba Holy Canaan TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Ndaciye bugufi imbere yawe Mwami Imana, nguhimbaza kandi ngushimagiza kuko uri Imana yacu, Imana idukunda kandi Imana itugwanira intambara z'uburyo bwose. Ndagushimiye ko n'uyu munsi mukunzi mwiza uri kumwe natwe, kuko wabyukanye natwe kandi n'ubu uracari kumwe natwe kugira ngo ubandanye kudukomereza muri runo rugendo duhuriramwo n'ibintu byinshi bitugora kandi bitunaniza. Ariko Mwami Imana, abagukunda n'abakubaha ukaba wasezeranye kutazokwigera ubareka bonyene. Turagushimiye rero ko uri kumwe natwe, icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe. Nkaba ndabisenze ndabyizeye ko uvyumvise mu izina rya Kristo Yesu, amen, amen. Ijambo rero Imana impaye kuganira namwe uyu munsi ni ijambo rivuga ngo umugore wese atubaha umugabo wiwe aba ariko arikwegera kaziri, aba ariko arikwegera kubabazwa. Haleluya. Kuko uravye ingene Imana yaremye umugore, yaremye umugore akeneye vraiment affection y'umugabo wiwe, arakeneye urukundo rw'umugabo wiwe. Rero igihe utari kuramwubaha, rimwe na rimwe birakugora, kuko niyo habaye ikibazo kenshi umutima w'umugore urababara. Umutima w'umugore urababara, kandi n'ingingo, iyo umugabo afashe ingingo ikomeye kenshi usanga izanira ingaruka mbi umugore. Nico gituma rero umugore akwiye kubaha umugabo wiwe. Haleluya. Kandi n'ijambo ry'Imana rirabidusaba ko umugore akwiye kubaha umugabo wiwe. Reka dusome ijambo ry'Imana. Turasoma muri Esther igice ca mbere, dusome umurongo w'icumi gushika ku murongo w'icumi na kabiri. Haravuga ngo nuko ku munsi ugira indwi umutima w'umwami umaze guhimba no kunezerezwa n'umuvinyu, abarira Mehumani, Bizita, Haribona, Bigita, Abaguta, Zetari na Karukasi, abo uko ari indwi bari inkone zihereza ivyo kunywa umwami Ahasuwerusi, ababwira kuzana umwamikazi Vashiti imbere yiwe yambaye urugori rw'ubwami, kugira ngo yereke amahanga n'abaganwa ubwiza bwiwe, kuko yari umunyakaranga. Ariko umwamikazi Vashiti yanka kuza ngo yemere ijambo ry'umwami ryatumwe izo nkone, bituma umwami ashangashigwa gose, arashavura cane. Amen. Urumva umwami Ahasuwerusi, murazi yuko ari umwami yaganze ibihugu byinshi byinshi, afise abaganwa benshi, afise ibintu byinshi atunze, ari umuntu n'ukuri yaroraniwe mu vy'uyu mubiri, yari afise ibintu bitayega. Hanyuma rero ngo acatumira abaganwa biwe ngo aze ngo abereke, abagaburire, abereke ibyo atunze, ngo bamarana iminsi ngo 180. Iminsi 180 bariko baranywa, bariko bararya, bariko baranezerwa. Hanyuma ngo umwami yasomye urukanwa rwamushitse, umuvinyu wamushitse, niho yavuga ati bure naho naberetse ibyo ntunze, nabagaburiye, ati burengera ndabereke yuko mfise umwamikazi w'igitangaza, umwamikazi mwiza. Ngo niho mwumvise aba bantu yamutumye izi nkone ziwe, ati genda mubwire umwamikazi yambare neza, yambare n'urugori rw'ubwamikazi, ati hama aze hano kugira ngo nereke abaganwa banje ko mfise umugore adasanzwe, afise ubwiza butangaje. Rero ngo Vashiti nawe yari kumwe n'abagore baba bantu yatumiye, nawe ariko arabagaburira, bariko baraganira, aca mutuma ati nukuri umbabarire nta kanya mfise, ndi kumwe n'abashitsi, sinshobora kuza. Sinshobora kuza. Naha twasomye ngo Ngo Ahasuwerusi ngo arashangashe, arababara, avuga ati: "Umugore wanje kunsuzugura imbere y'abaganwa banje, ndamuhamagara ntashobora kunyitaba." Hama cyane niho yaca ababaza ati: "Mbe mubona dukwiye gukora iki? Hokorwa iki?" Ngo umwe arafata ijambo, aravuga ati: "Umviriza, uyu mugore ikintu kimubereye ni kimwe, ni uko asohorwa mu ngoro, agakurwa ku icubahiro c'ubwamikazi." Ati: "Hanyuma mukarondera uwundi mugore." Ati: "Kuko utabikoze uko, twese tuzosuzugurika, iyi nkuru izokwira mu bihugu byose uganje." Ati: "Abagore bacu ntibazosubira kutwubaha na gatoya." Ati: "Rero mwirukane kugira ngo babone ko utanze igihano gikomeye, babone ko utanze igihano gikomeye, hanyuma umugabo agumane icubahiro ciwe." Hasuwerusi atakwiyumvira, atakugira iki, itegeko acarishyiraho ubwo nyene, umugore aca aramwirukana. Rero bamama beza, iri jambo rigomba kutwigisha iki? Iri jambo rigomba kutwigisha ngo ushobora kuba ufise n'umugabo w'ikigaba, ushobora kubona ufise n'umugabo umenga arasuzuguritse, ushobora kuba unamurusha uburyo, ufuhe ngo umushahara munini gusumba we, ushobora. Ariko ndagira ndakubwire ngo ikintu umugabo akunda, ikintu umugabo uwo ari we wese uko angana kose akunda, kandi yaremanywe guhabwa icubahiro. Haleluya! Yaremanywe guhabwa icubahiro. Kandi nagira ndakubwire ngo ukaba ushaka kubaka urugo Imana ishobora kuzamwo igahezagira, ikaganza, ubaha uyo mugabo. Haleluya, haleluya! Ubaha uyo mugabo. Hari umukozi w'Imana yatwigishije mu minsi iheze, sinari bwahishurirwe ico kintu. Yaravuze ati: "Ariko urashobora kubona umugabo, ahamagara umugore gusa kugira ngo amwerekane imbere y'abantu." Ati: "Urumva ko ari ikintu ubundi gisuzuguritse, si ikintu gifise akamaro, Si ikintu gifise akamaro." Ati: "Ariko kutamwumvira." Ati: "Yaba yari umugore w'ubwenge, ico yari gukora cari giki?" Ati: "Yari kuza, akamwitaba, hama akamubwira ati: 'Mugabo mwiza, ndakwinginze umbabarire, ndi kumwe n'abashitsi, none reka ngende kubakira, Urazi ko turi kumwe n'abadamu, sinoguma nga.'" Mugabo yamaze kubahiriza ico umugabo yavuze. Uriko uranyumva? Ubundi yari aburewe, kuko ngo baravuze ibintu numva ndatangaye, ibyo Esiteri yihanganiye. Ubwo tuzoronka n'akanya ko kubisubiramo. Ni ukuri, umugore w'ubwenge, umugore ashobora gushika ku cyo ashaka, arinda kubaha umugabo we uko ari kose. Haleluya! Uramwubaha uko ari kose, kuko nicyo Imana igutegeka. Amen! Nicyo Imana igutegeka, igutegeka kumwubaha. Hariho abagore benshi uyu munsi usanga kubera baba bafise cash gusumba abagabo babo, umugabo umenga nta jambo agifise avuga, Hari umudamu yigeze gushinga intahe, numva iyo ntahe inkozeko. Umugabo we adakora, Umugabo we adakora, niwe yakora ngo ahembwe amahera yacaza agashira kuri konte nyene bahora bafise. Urumva, niyo yakenera amahera, kandi ari we yakorera, niyo yo yakenera amahera yaramusaba kumwe vyahora bose bakora, bo bafise konti imwe basangiye, umugore akayashirako. Yakenera ikintu akabanza akamubwira ati: "Ndashobora gutora amahera ya naya naya, nkeneye kuyakoresha iki n'iki n'iki." Haleluya! Umugore w'ubwenge yubaha umugabo we no mu gihe hari ibidasa neza. Haleluya! Niho Imana ibana namwe. Uhava umbwira uti: "Ewe wa mudamu we, none uyu munsi nofata amahera nkoreye umugabo wanje ayajana mu bintu bipfuye, akayajana mu bagore, akayajana mu nzoga, hama ndayamuzanira?" Ivyo sindiko ndavuga ngo nshingire intahe ico umuntu ngo ace abura n'ubwenge. N'ubundi umuntu, ijambo ry'Imana riravuga ko urugo rwubakwa n'ubwenge. Haleluya! Ikintu cyose uriko urakora urabanza ukagishiramwo ubwenge, ukaraba: mbega iki kintu ninagikora, ingaruka iza kumera gute? Haleluya! Si ingaruka iza kumera gute? Ayo mahera ntushobora kuyamuha kuko uzi ko ayonona, ntiwo yamuha ko uzi ko ayonona. Mugabo igihe ari urugo ruri équilibré, urugo rumeze neza, numvise iyo ntahe ikoze ku mutima wanje, urumva ko ari ibintu vyiza. Umugore yubaha umugabo no mu gashomeri kiwe, ariko abagore benshi benshi barananirwa igihe abagabo babo bashomereye, barananirwa kububaha, barananirwa kwifata neza mu gihe umugabo ataca ariko arazana. Ariko umenye ko naho iyo bari mu gashomeri, Imana iragusaba kumwubaha uko nyene bimeze, umwubahe, ubwo bukene mu busangire, hanyuma Imana ishobora guca inzira igasubira kugurura iyindi miryango. Haleluya! Ariko bigusaba kugira iki? Kumwubaha. Amen. Vashiti, kubera inyifato yiwe, vyatumye atakaza ikibanza c'ubwamikazi kubera inyifato yagize. Uyu munsi hariho abagore batakaje ibibanza mu mitima y'abagabo babo. Kubera iki? Kubera ibikomere babateza. Ugasanga umuvugisha ko ushaka mu bantu, uramutuka, eh? Ntumwubaha, ntumwubahiriza. Ivyo bituma umutima w'umugabo wawe ugira iki? Ubabara kandi ugakomantara, akaba atakikwizeye. Haleluya! Ega hariho n'abagumana nabo umugabo atakiri kumwe nabo. Kubera iki? Kubera inyifato y'umugore. Vashiti arasohoka, arasohoka, hinjira Esiteri. Haleluya, haleluya! Kandi na Esiteri, ntubwire ngo byaramworoheye, ariko yabibayemwo neza, abyifatamwo neza. Kubera iki? Kubera yari umugore w'ubwenge, yari umugore w'ubwenge, yari umugore azi kwihangana, yari umugore azi ikibanza ciwe, akamenya n'ikibanza c'umugabo wiwe. Haleluya! Rero nk'umumama, ni ukuri ndakwinginga ngo ube umugore azi ubwenge, uzi ico ushaka, uzi ico ukwiye gukora. Kandi ico ndasubiye kubikubwira, nta handi uzokimenyera, nta handi uzokuronka inkomezi zo kwihangana utari umugore aba mw'ijambo, utari umugore asenga, aba ku gicaniro kugira ngo wisabire ubwenge, wisabire inkomezi, wisabire kwihangana, kuko vy'ukuri kubaka no kwihangana. Haleluya! Kubaka ni ukwihangana, ntihagire uzokubesha n'umwe abaho. Nta rugo na rumwe, nta rugo na rumwe rubaho rushobora gukomera hatabaye kwihangana. Haba kwihangana, haba kwihanganirana, kuko umugabo muba muri kumwe hari ingeso zimunanira no guheba, hari ingeso zimunanira no guheba, bikagusaba kwihangana, ugakomera, ukavuga ngo nta kundi, iki ntegerezwa kukibamwo, ntegereza kumenya ingene ndakijera kugira ngo urugo rwanje ruhagarare, nshobore kurera abana banje. Haleluya, haleluya! Vashiti byaramunaniye, urugo ruramusambukana, ateregwa hanze. Haleluya! Hariho n'abagore birukanwa mu ngo kubera inyifato yabo, batagira kwihangana. Kandi nagira ndakubwire, wa mudamu we, umutima Imana yakuremanye, ukwihangana ufise muri wewe siko umugabo afise. Kandi ibyo Imana yabigize ibizi, ntiyabikoze gutyo kubera itazi impamvu, irazi igituma. Kuko umugore ubundi baravuga ati ni maboko igihumbi, ni umutima w'urugo, ni inkingi y'urugo. Iyo nkingi rero Imana yayihaye capacité, yayihaye ubushobozi butuma ashobora guhagarara, ashobora kwihangana. Haleluya, haleluya! Wakuwe mu igufa ridapfa kumeneka uko ribonye. Haleluya! Igufa rikomeye rishobora gukomeza umuryango. Haleluya! Rero umugore ananigwa, okay, sinovuga ngo nje urubanza, mugabo ntunanirwe bivuye kuri wewe. Hariho abananizwa vraiment, hariho abananizwa, ndabizi, hariho abananizwa akabona ko ibintu bigoye, hazamwo inkoni, hazamwo inkoho, hazamwo imigere. Ivyo biragoye kuko urumva ubuzima bwawe buba buri en danger. Mugabo hariho ibindi vyo kwihanganira umugabo, ukamwubaha uko ameze kose. Haleluya! N'ico ukenera kuvuga, ukamenya igihe co kukivuga. Ivyo tuzobiganira. Umugore w'ubwenge ntavuga igihe cose abonye. Hariho ibyo kuvuga wateguye neza, hari ibyo gukora wateguye neza, wabanje gusenga, ukabaza Imana icyo ukwiye gukora. Haleluya! Umugore adahubuka, atajana nyabahururu. Haleluya! Atarurumba ngo ajane n'ama émotions n'ibigumbagumba vyiwe. Haleluya! Vashiti aratakaza. Nawe uyu munsi ntube nka Vashiti ngo utakaze urugo rwawe kandi bivuye kuri wewe. Umugabo akunda icubahiro uko ameze kose, umwubahe, kandi niwamwubaha Imana izogushigikira. Imana yo mw'ijuru rero ibampera umugisha. Uri mwiza Mana kandi ugira neza. Ndagushima kandi ndakuninahaza ko washyizeho umuryango, kandi uyo muryango, Mwami, umwe wese akaba waramuhaye inshingano, ari umugabo warazimuhaye, ari umugore. Rero ndasengera abamama bose bazokumvira ijambo, Mwami Imana, kugira ngo bagire umutima wo kubaha no guca bugufi munsi y'uburongozi bw'abagabo babo, kugira ngo urugo rubemo amahoro n'umunezero wawe. Urakoze kubyumvise kandi ko wemeye kubikora. Icubahiro n'ishimwe bibi byawe, nkaba ndabisenze ndabyizeye kubyumvise, mu izina rya Kristo Yesu, amen, amen. Mwarahezagiwe, mugire umunsi mwiza.